ijuru tuzabonana nabiyo. Haleluya. Oh, data wa twese bakuru bantu bemeye ijuru tuzabonana nabiyo. Tuzabona tubashirije. Haleluya. Tuzabona tubashirije. Haleluya. Data wa twese bakuru bantu bemeye ijuru tuzabonana nabiyo. Haleluya. Data wa twese bakuru bantu bemeye ijuru tuzabonana nabiyo. Tuzaguruke twese hasi. Duhagurutse turirimba akavensi babinjiza umubiri. Yego tugenda akavensi bahabinjiza umubiri. Itaingia moyoni washangwe tu. Nitasema ni siku njema. Tuimbe twese. Itaingia lango lake na sifa moyo. Itaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Nitafurahi kufika mbinguni. Itaingia lango lake na sifa moyoni. Itaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Nitafurahi kufika mbinguni. Itaingia lango lake na sifa moyoni. Itaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Nitafurahi kufika mbinguni. Itaingia lango lake na sifa moyoni. Nitaingia kwa shangwe kuu. Haleluya. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Nitafurahi kufika mbinguni. Itaingia lango lake na sifa moyoni. Itaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Nitafurahi kufika mbinguni. Nchi nzuri. Baba yangu kuna amani, kuna furaha, uko ni kusifu. Haleluya, tutakaa na Mungu wetu. Oh sana. Nitaingia kwa shangwe. Nitaingia lango lake na sifa moyoni. Nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Nitafurahi kufika mbinguni. Nitaingia lango lake na sifa moyoni. Nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema
nimeifanya, nitafurahi fika. Oh, nitaingia, nitaingia. Ai, nitaingia kwa shangwe. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Nitafurahi kufika mbinguni. Nitaingia, nitaingia. Kwa shangwe na sifa moyoni. Nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema, nitasema Bwana ameifanya. Nitafurahi kufika mbinguni. Nitaingia, nitaingia. Lango lake na sifa moyoni. Nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema, nitasema siku njema Bwana ameifanya. Nitafurahi fika. Oh, nitaingia, nitaingia. Zeye bose bazocamwo kuko umuririmbyi yaririnze aravuga ngo twahoraga dutinya urupfu ariko nirwo wagize irembo ritugeza hafi cyane imbere y'Imana. Muri iki gitondo cy'uyu munsi wa none aho duteranijwe no guherekeza umwana wacu wadukuwemo, ureke imihango yose igiye gukorwa, haba mu ijambo ryawe, haba mu ndirimbo, haba mu biza gukorwa byose, uhumuriza imitima y'abantu bababaye, abari ahangaha n'abari ahandi, abashikiriwe n'amakuru y'uyu mwana bose. Ureke ihumure riva mu ijuru ribane natwe, ahubwo natwe dutekereze kuko dukwiye kwitegura, ukazasanga twambaye gukiranuka nta nenge dufite. Ibiza gukorwa byose turabiguhaye kandi turabigutuye ngo tukubone, tubone ubwiza bwawe niho imitima yacu yohumurika. Tubisabye mu izina ryera rya Yesu Kristo. Amen. Imana bahumugisha uzagire. Turashima Imana yuko tugeze kuri uyu munsi yateguye muri gahunda yayo. Nta muntu n'umwe wari uzi ko uyu munsi n'aya matariki dushobora guterana, ariko Imana yabiteguje ubwayo ihabwa icyubahiro cyinshi. Bwana sifuye sana. Abashitse nyuma twasomye urwandiko Pawulo yandikiye Abikorinto rwa mbere 15 murongo wa 20 havuga ngo ariko noneho Kristo yarazutse kandi ngo kuko urupfu rwazanwe n'umuntu niko Kristo nawe yaje kugira ngo adupfire ndetse azuke, kandi nimba Kristo ariho natwe turiho. Imana ihimbazwe cyane. Kandi ubu buzima dutuyemo uza wizera wiringire ko hari ubundi buzima uzabamo utari ubu. Imana ihimbazwe cyane. Dutangiye twakiriye abantu bose bari muri iki kibanza batura Bujumbura. Hari abaturutse mu ntara, hari abaturutse mu bihugu bitandukanye, baje kujya kwifatanya natwe. Mu by'ukuri turavuze ngo murakaze, Imana mu ijuru baheze umugisha. Bwana sifuye sana. Buriya umuntu n'abantu ibonye ukuba hafi uzawongera kumva imbaraga. Imana ihimbazwe cyane. Twakiriye abakozi b'Imana baha mu gisagara cya Bujumbura baserukira amatorero yaha, ndetse hariho n'abandi bakozi b'Imana dukorana umurimo w'Imana bavuye mu ntara, n'abandi bashumba bose baturutse ahandi hataraha muri iki gihugu. Reka tubasabe muri zubahiro zanyu kugira ngo muzaguruke kugira tubashe kubakira. Bashumba bose baraha, nimuve hasi tubakire. Twishimiye kubana namwe muri umugisha wacu. Mu by'ukuri turavuze ngo murakaze, Imana mu ijuru baheze umugisha muzagire. Nanone twakiriye umuryango
wabuze umwana impande zose baraha, hariho ba nyirarume, hariho ba sekuru, hariho abavukamo, abo bose turavuze ngo mwihangane. Bwana sifiwe sana. Mwihangane, nyuma y'ubu buzima muzongera kandi mubane na Newo, kandi ibyo muvyiringire ko bizaba. Imana ihimbazwe cyane. Rero reka nsabe kugira ngo tubashe kubakira mu vyaguruke aho muri umuryango mwese, aho muri ni mu vyaguruke kugira ngo tubashe kubakira. N'umuryango w'abanyavyinshi namwe muhaguruke. Bwana sifiwe sana. Buriya nyuma yo kwihangana nta kindi kihaba, ariko ibi byose ngo hari umunsi urupfu tuzarwishiba hejuru tukavuga ngo ese warupfuwe urubori rwawe ruri, kunesha kwawe kubaye kubi. Mwihangane kandi mukomere mushikame, turavuze ngo murakaze. Imana mu ijuru baheze umugisha. Turi kumwe n'uduhumuriza tuganira ijambo ry'Imana, umukozi w'Imana Musenyeri Kave hasi cyubahiro cye. Turavuze ngo urakaze mu ngeri. Imana mu ijuru baheze umugisha kandi uzagire. Reka tudatinze, korari ya Mausi nimuze muduhindira imwe kubangutse. Bwana sifiwe sana. Ndabizi ko hari abantu benshi badukurikirana bataraha, bari mu bihugu bitandukanye, bifatanyije natwe kubw'uyu munsi. Muzo kuri turabakiriye namwe, turavuze ngo murakaze. Imana mu ijuru bahe umugisha kugira ngo tubane muri ibi birori. Uzakubona Yesu, uzaba ugarutse kubyara, uzaba ugeze mu bicu, nanjye mpite gusanganira. Nishimiye kuzakubona Yesu.